Yeah, run it. Weh yuh a seh now? Tell mi good now, yuh see? I deh inna room deh. I did a fuck. Yeah. A pain deh here. So, yuh have one lady, yuh know. Yeah. Go by desk, yuh know, and him collect yuh money, yuh know. So, him a talk Spanish, but mi nuh know, but him a tell him next girl seh, "Tap in eyes, quiet, tap in eyes." So yuh a fuck it and she a mek noise? Bloodclaat, di whole place a pain eyes. How long yuh fuck her? Yeah, almost an hour. Yeah. Yuh know what dem do? Dem suck yuh first, yuh know. And give yuh back way first, yuh know. And I know yuh tell her which way yuh want. No, man, a dem a give yuh want it. But a yuh a spend di money, a yuh fi tell dem how yuh want fuck dem. Mi get it back, then suck yuh dick first. Mi nuh suck it too hard, 'cause mi nuh want come too quick. So mi seh, "No, no, no, no more." Give mi back way, mi did a ram, ram, ram. And then him spin over now. And mi hold him foot up so. And I see him, and him seh, "No, papi, one foot, papi, one foot, papi." He can't take two foot. Big woman, yuh know. Like yuh want kill her, man. Ah, man, a di money rich inna mi youth. Bloodclaat. He seh, "No, papi, one foot, papi, one foot, papi." So how much yuh seh she charge, man? 20 dollar dem charge, man. What, yuh ready now? Yeah, man. Him a buy some rum. So when last yuh buy some pussy? A long time mi nuh buy pussy. So yuh Tell di man seh yuh married. Tell di man yuh married and pussy. Yeah, but yuh wife deh a Jamaica. How yuh get di pum pum now? And just call mi Cruella, mi wife. So how yuh get di pum pum now? Where? Yeah, yuh go down every 6 months? Mi go a Jamaica fi 2 months, yuh know. Mi just come from yard, yuh know. Mi wife breed off. Mi breed off him. Yuh breed it inna this age, No, mi fraid. No, mi fraid. Mi fraid.